Elhamdülillah, innel hamdelillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittakav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle irkebû fîhâ bismillahi mecrâhâ ve mursâhâ inne rabbî legafûrur rahîm. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kullu kelamin ev emrin zî balin lâ yuftahu bi zikrillâhi azze ve celle fehuve ebter. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Ürmetli vetandaşlar, dindaşlar! Cümlenizge cuma şerifiniz hayırlı ve mübarek olsun. Bugünki cuma hutbemizniñ mevzusı, Elâl, temiz olğan er bir işimizni başlağanda, mıtlaqa Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ sünnetine uyıp, Allahnıñ adını anaraq, yani Bismillâh dep işke başlamanıñ emiyeti aqqında olacaqtır. Dualarda, senalarda oqulğan Ve Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizge duyulğan sevgi ve bağlılıqnıñ bir ifadesi olğan Mevlid-i Şerifke aşağıdaki beyitlernen başlanıla, Allah adın zikr idelim evvelâ, Vacip oldur işte cümle er qula. Allah adın er kim ol evvel ana, Er işi asan eder Allah ana. Er nefeste Allah adın de mudam, Allah adınen olur er iş temam. Tercüme etecek olsaq, Er bir işke başlağanda Bismillah dep, Allahnıñ adını aytayıq. Allahnıñ qulu er bir işini böyle başlağanı vaqıt, Allahnıñ adını añsa, Allahu Teala o kimseniñ işini qolaylaştırır ve o işni hayırlı bir neticege erdirir. Bu manalar sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ sözlerine, esaslarına tayana. Misal içün, Allahnıñ Resulü Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyurğanlar ki, Yüce Allahnı añmaqnen başlağan er müim söz ya da iş, Allahnıñ adı añılmadan başlanılğan olsa, o iş bereketsiz ve neticesiz qalır. Böyleliknen, sözge ve işke Bismillahnen, yani Bismillahir-Rahmanir-Rahim dep başlamaqnı bizlerge sevgili Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm ögütlegendir. Bu demektir ki, Allahnıñ adını er daim ögte tutmaq, Rahman ve Rahim olğan Allahnıñ keniş rahmetine Bismillah ile sığınmaqtır. Şu zikir ayatımızğa mana qoşar, qulluğımıznı bizlerge er daim hatırlatır, sözümizni güzelleştirir ve işimizni bereketlendirir. Bismillah bizlerge Er yerde Allah bizlerni er daim közetlegenini ve biz er daim esabını Allahqa berecegimizni bizlerge hatırlatır Bismillah sözü, Bismillah zikri. Aziz müminler, bütün peyğamberler Quran-ı Kerimde haber berilgeni kibik, öz işlerini Bismillah ile başlağanlar. Misal içün, Nuh aleyhisselam. Hud suresi 41-nci ayet-i kerimede haber berilgeni kibik, iman etken kimselerge, Gemige miniñiz, onıñ yaldap ketüvi de, toqtaması da Allahnıñ adınen. Şübesiz Rabbim çoq bağışlayıcı, pek merhamet eticidir, dep, müminlerni qurtuluş gemisine çağırğan. Aynı zamanda Suleyman aleyhisselam da iman etken kimselerge, insanlarğa davetni başlağanı vaqıt Allahnıñ adınen, Bismillah sözünen davetke başlağanı aqqında Neml suresi otuzıncı ayet-i kerimede haber berilmekte. Quran-ı Kerimde Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhisselâtu vesselâmnıñ de İqra bismi rabbikellezî halaq Yaratqan Rabbiniñ adınen oqu dep vahiy kendisine endirilmege başlanılğanı da haber berilmektedir. Qıymetli musulmanlar! Bismillah aenkli ve dülber sesnen aytılğan, duvarlarğa süslü levhalarnen asılğan bir sözden ibaret degildir. Bismillah, alınğan er nefeste Allah rizası içün yaşamaq niyetidir. Sözde ve arekette dürüst olmaq, hayırda ve eyilikte yarışmaq, Er türlü haram ve yamanlıqtan saqınmaq qararlığıdır Bismillah sözü. Ya Rabbi, men er işimni Seniñ yardımınen ve iziniñen yapmağa ve Seniñ rızana qavuşmaq içün bu işke kirişem dep niyet etmektir Bismillah sözü. Esasında dünyada er şey Allahnı añmaqtadır. Quran-ı Kerimde İsra suresi 44-nci ayet-i kerimede bu aqta şu şekilde buyurıla, Yedi kök, yer ve bularnıñ içinde olğanlar Yüce Allahnı er daim tesbih ete. Onı maqtav ile tesbih etken iç bir şey yoqtır. Lâkin siz olarnıñ tesbihlerini añlamazsıñız. O Allah halimdir, qullarınıñ günahları qarşısında sabırlı ve aman ceza bermegen bağışlayıcı Rabbıñızdır. Aziz müslümanlar! Bismillah sözü dünya ve ahirette rahmet ve huzurğa açılğan qapınıñ anahtarıdır. Böyle eken, bütün sevgi ve merhamet qapıları Bismillahnen açıla. Kin ve duşmanlıq duyğuları Bismillahnen yekünlene. Sözlerimiz Bismillah ile işanç qazana. İşlerimiz Bismillah ile bereketlene, bütün ayatımız Bismillah ile mana tapa. Bu sebepten, sayılı din qardaşlarım, Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhisselâtu vesselâmnıñ ve diger peyğamberlerniñ sünnetine uyıp, er bir temiz ve elâl işke mıtlaqa ama mıtlaqa Bismillah ile, Allahnıñ sözünen ve Allahnıñ rızasını qazanmaq içün özümizge er daim hatırlatmada bulunayıq ve er daim Bismillah sözünen er bir elâl işke başlayıq ve bu şekilde öz-özümizge hatırlatmada bulup, özümizni şeytandan, nefisten, haramlardan, günahlardan, esap Künüñ haq olğanını özümizge hatırlatmaqtan, Allahu Tealâğa salih qullar olğanımıznı, insan, şerefli mahlüq olğanımıznı öz-özümizge er daim hatırlatqan qullardan olayıq inşallah. Çünki bizim ayatımız, namazlarımız, ibadetlerimiz, ayatımız, yaşayışımız, er şey Allah içündir. Alâ inne ahsenel kelâmi ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil malikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu teâlâ ve tebâreke fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Elhamdülillahi hamden kamilen ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li fehameti şan şerefi safiyye ve kâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme fesalli ve sellim ala abdike ve rasulike Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme verda anil erbaati hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Aliyin zevi sıdkı vel vefa ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'avat. İbadallah İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yanha ve yanha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı, soy-sopqa yardım etmekni emir ete. Çirkin işlerni, yamanlıqnı ve adden aşmaqnı bizlerge yasaq ete, O, tüşünip tutarmız dep, bizlerge ögüt bermekte. İqamet-i salat.